Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na boigo omobui asaboteri Pastor Mary Kirubo. Boigo oli omuredia n'omurubiri w'omusasuku Jumapili Asi TV yaone radio ya Getembe Bigo akuchingira emyaka 35 y'obukoreri bya inse y'Ubukristo na kurandia enchili. Watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyiga buyiga orakorekane asi kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga ubusungo mucyakira chinsebire cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigire negira twasoire asense mo ya gatatu iyo murobiri gabwetwane ya Getembe ritukoria rero na ndi buna konya nakomanyire ni igotore no mwalimu aige kero turache kurigireria ose omwalimu o mokoro kigema o mokoro ne obino nyambane nekero turache kurigireria eke kusiana mono kerige kubwatekana no koenia omwancho ekera asiri gose mwanya getinge kero monta asiri obugima bwaye nchiraki abonete kwegwe sabari yaye yo mwere nenchira ere ya masikana hega ngubwatekana negekorokeri egekorwa kiri kyanyarete kwenekiwa ase county ya Nyamira kirobono omosubati oyo mwasirita Melen Mugaka anyarete kubetererwa anyare kuruta amara bagochase oboina boyo kabere umwanchoye na egekorwa ekyo twabere tugukirorere wiki yabona yachagete iki gyakorekanete ritukoria Juma ye wiki yaeta nigo bono kyabere gekoreta riberera ritindi nabo igonere bya mwancho murigire twanyara kuinyorania ninki ekegusike goteba gose omugusi na kyagakorire amanganaye kubwatekana ne nyangi iyo mwere sokoro bwakire bwakire bya enate bo mwalimu mukoro tindi moke no mwalimu mukoro no mwalimu bono metoro mwalimu bweke gusi
rumwari andi mwasese ninganjete school gutatira ekegusi gukigerera mono sana enaki kwabukire twabukire buya Mete naindi muri chinsechi. buyaga chinse chinchiringi ase abantu b'emiaka yao esakinde ao nche ngubuka mapema sana naintue mbuya tore karibu sana oroche ng'a omusubati nari okoruku melen aringi kubitirirwa ng'a rute aeni omonto omonto kabere omwancho etari ng'a bamenyete amogwikira engaki oguko kuri n'omonto orenga omwancho bakanyara gotigana niga amenyete ase etaoni ya Narok akarora ase eng'encho ya masikani ari nabwate abana babere abana banyorete babiri bose batatu bagoteba ng'a abo ase bari banyorete nomo noyo kabere omoheko akabareta rende bacha koenise kore ndende oche ng'a amang'ana akorere twari egento egetang'ani ekero omobere okoretwa akanyara kubitirirwa agasiekerwa erumu eyemo na omobere oria bakabogakia eki na egento giakorekanete egetang'ani eki naki abanto abange bataramanya lakini rende omosubati omonene nanyarete koerera ng'a asiekeretwe na omobere bakabogakia na mambia yae bono togacha korora chibicha chiri omete erumu aria ase are gosiekerwa onde taiyo ore komanya bono botuko yare buya mono Matilda soko ng'ari bageri kuraerera abagusi baminto ng'a binto mbire togokora tutamanyeti ase chingako chi'omogusi violence was not allowed and togoteba na muntu ngoitu arenga ase eng'encho ebinto buna ebiaya lakini rende bono ekero tokorigereria egento eki kiabete ibaga tokonya koruta makindi na gosareria egesaku erieta buna outdated gose naki abanto baranchoriri sana egento kiaoroka gose Citizen which was not good omogusi nabwate chinchera akoenia omonto ekero asirire kobwatekana omonto oyo ning'o nomwana nomosubati nomoiseke nomomura nanywomete tanywomiri nomogaka gose nomong'ina amachiko naro atarikiri ande abagusi bakobwati insa chinde tokoroka emegiro emegiro y'omogusi ekero omonto asirire embera giekorosiwa gose ekebure enchera nere abakonyerosi bare gobehave enchera nere eamate risango riamatati riare kogayana amang'ana aya baigwana naki omonto yagotindekwa naende eywo ekobwati korwa omochi gochi oyonde korwa ekenyoro gochi ekende kiara machika yatabwekaini all over enchera abamachoge bakoenia omonto obo tari ero nsa chinde abatondo bakoenia omonto gose abaguche gose abagirango naende gokoenda chinyomba naende kwaikaime lakini nchiro chire general for example egento gekoruka okoruta amarora ase egesaku ki'omogusi amaroba are korutu na abana banyagosira na bantu bamwabo bakungu mbare koruta amaroba lakini risango riamatati riabaga rikaranse rirenge n'egento nkikara egekong'u iguru y'omonto oyo nogosira kwaye bamanye go suspect gose batware doubts iguru y'ogotindikwa ki'omonto oyu onya buna bono omonto abwate abana baireki batamenyete nere nabo bare goteba na omosubati oyu tiga aruta amaroba eyu is out of suspicion ige egento nkeroba bataisanegeti na kero kio naki bamoteberia aruta amaroba naende ekero akoruta igo no exonerate korwa ase egento eki barengerereti you know that is where people don't understand esibore korwaroro esibore tari asibwe esibore timenti usinonyigwete nakaneire chiombe ekegusi omaete enyuomo teri yahaye bweka enyuomo neye community it is communal ige egento gegoetiwa ase enyuomo nonyere yao abagaka nabang'ina bagoetia especially nabo barigeti chiombe bakarwa chiombe chikabeka oboiri bori gosikubore mbobwata masikani yaye omosubati oyo nakaneire chiombe utayaire ochire siko yenyuome eyi mpaka omomuro aretire omonto omwao amomenyesi eriagotayaya mbare koiranire nde chiombe eyo eminute oboiri mbokorete ki mboro
ige kerare gotebwa kore igo neri isango ria matati mbabwate esaba na bagaka bagusi mbari gotakuba chaye kero baitiri egento nago toigwane kiba ikaransite buna bang'aniga bagaiti buna bona tigakore iga inki atari gotegerera akulasimishwa lakini nabetereri yarenge buya goitwa ekerangire tiyarenge buya goitwa yaya lakini bono yani ubagechiri oetire nomaete no anaye kero muri n'omonto muamirani mono oikoyo maumie bono enchireria ari kwamereria abagaka bari batumire bang'ina tatageti koigwa batumire abagisangi tatageti koigwa ng'aki atakwe I'm not supporting ng'a it was good lakini ekera kwamereri n'ekenyoro ekenyoro nkegotige n'echiombe mbarwete naende omaete n'abana bari bagotatera nkoigwa omugusi atete omogisangi akore keke eke nyabundi eke akeimuki akegure kagena akengoko kagena akwa akaimuki akagure kaburi akwa akaimuki akagure ng'ombe eutarioro ng'ombe yanyeimukie anyegure muntu aibura abana aba nebirachoke muntu autariko abagaka aba ebari gotatira omonto timaite sinonyigwete kegusi eki erinde abana aba mbakoraki mbagenda ande batigare mbakanire chiome naende igomba maite n'omusubati yokoreki otayayire ekegusi n'eching'encho chiaye ntogochitama manya iga bono mbuya gitwe takwa engobo ari gwakwa engobo iga yari koba bono bubimo nekiaera that is a curse gwakwa engobo nereri bono bari koira omong'ina korwa enseme ya nyagosira arusie yanga muchwatere netaba bororo eyu ne curse ekerangire omaite kine kegusi ekerangire kina kiare gokora ki kiare gokora ekero gwakirwe yangeria tokonyomu tokogenda ande no gutigara oyu muragende nere igaguko bikegusi ana kufa no nyambo no iga onye mbara sonsorana goika sonsorwe amanye kurwo mochiori kiagera enyuomo is spiritual abantu ababere mbamenyete bakanyora abana oyo kogenda asanga goika amusibore niki nakia bagaka bari kuri gitari kende na konyora matanga ataraikira arinde kira oba manyete kiro keno muswati yokonyochire nande nero bwana tukucha kohenio omuroyo kigusie kenki are gokoru amatanga ataraika irinde ritukeri gari amatange tuke omoto na bebwenerete ngaki nabo no moremu achete batarakora ekemira kiabo kanga abachete mapema bagaya na mang'ana onye nechiombe nkechi ari koirana ikiari ururo tari ororo kanga binte byonsi ntokaretiki ntubiruji kere kerari gocha tamaite nkige gochikoba alikuwa anajua igono musubati bwakanire chiombe yes ekeraka niri chiombe usina kiaretere tabana bachutindikaise yes na bona kiro tukurigereria gikoro obuya abukuruta amarabahega tutebe munasa amarobaria is hereditary yani inabanga omwando una oyo noyo ito oyo noyo minto no muntu arweta asamaro amarobari na yakubwata ni the patriarchal line turiko una ekemeru ne kerenta ne mbabwe na tukuruta maroba asiki asingenjo mbali part of the patriarchal line mbali rolerio rumoga koyo kuri no confirm tu nga nabo bako rio mwandu bwo monto oyo nabo bako egwo bulimo na yani confirmation no oyo no oyo ito na kichombe chiarweritu yes mbiyo mono sana na kiro bono tukurigeria mang'ana ya yo muntu gusira gusekero tukurigeria kigusi kiro kende mwarimu kiro muntu asirire kurwa matuka magega kurwa miaka ai
ekegusii ekero omonto are gosira iga are gotindikwa agwo abairi bamanya konyakora kurangirigwa naende mbare gotinde bakomba are gotindika monto abako bagocha rituko riria agotindikwa naende nakogenda immediately mbare korara nkubwatire oyo osira ni ebinto bia naende nkubwatire risango ria matati inkiri kogayana igoro ya mang'ana ya nyagosira ebinto nebinge bigokwana ekero omonto asirire nebinde ngokorubire lakini nabere buya omaete ekanisa nero ching'encho chiomogusi nchikorete ki nchiro nabande mbaro batebire na barabo bono basomire mono mbari kubwatia ng'encho chia kegusi tiga ngotebiga na nokora buna gwakorire egento ngire ekuruku identity aye ning'o aye nomogusi biria abagusi bagokora goika bikobwati bitakubwati tichitang'uchie ngotigara chire omochi na kieme chiemenge bono iga echandekerete because twasumirie ekegusi na eching'chera chiaye ntori gokebwati bono ebinto bigokorekana ntomanyeti ritang'ani gose na ekegusi gekogera timanyete gose nonyigwete nona marwaire bono noire amasangi nyagitari gose na ekanisa okonyaire asabero ebibiri eri noire nyagitari gose na ekanisa okoire osabero ebi na ebinto biomogusi nabwate enchera yokubigayana na kubirosi na kubitatera iga ekero omosubati oria agotebu nakora iga are gokora ekia namanyete nakiacherete onye tatagete iga are gotiga abana bache nabairi bande tauruko bono kanga mang'ana aya bono ntokorete ki ntonyaruchi ekia namanyete buna osariri kero kende kero omonto agasirire amatuko amaiga ng'ore gokurana na enchera ki abanto bare komanya kiagera rero okonyora ng'a nonya abanto nabo omonto nabagokwa abanto rero banto mbari korera mono banto mbari korera bono lakini omaete kare ekero omonto akure igo yarenge omogaka nare gose abagaka obakungu nabarera njare koba confirmed nokorire ki okure lakini ekero omogaka agocha akie emboto nari yakoba confirmed noyo okorire ki ochire korwagu emeroberi yachaka ng'aki ako akoeni mono ekegusi bare koenia almost immediately aya yokogacha omonto igachicha na echikanisa n'abantu batoetanaine buna abagere n'abaluya we have borrowed yes bono nekero sing'encho abanto bachakire kogacha emebere ase chinkendo engaki eye iga buna omogusi omaite bono ntokonyara gokana ng'a omonto asire twamo kegima ekiagera bono ngoira nonya omogusi ngoira are omobere ase chinkendo engaki eye iga amatuko aya nkike bonete gokorekana onye na echiwiki echibere chikoera onye na omogaka ose mono okonyona eri nari bakorosia emeroberi na abana baye ng'ai bare mbache bachibirero nyarebe ng'aya bari baime matati bagocha omobere omwe gokoraki koenigwa lakini omaete nkobwatiere n'abanyene mbaro barate na abande mutaiyo nabo tokobagwakirisha ikiera abantu baichoire n'ebinto bagokora biagoreki bichoire abande nkosaba bara amabaga bande mbakoegwa igo nabo bakogendera gatiga n'emeroberi yokomoene naende njarenge mingi mbono yachakire kobe mingi yani bono amatuko aya twachakire koenia emebere naende tokare konyetumia korasangereria amatanga agotumika gokora ebiasara amatanga achakire gotumika korakora ebiasara bitare ngo ririkare omaete ririkare kero mwakwereiru omwari gokobani chianga naende ebinto biaumamiwa muri koruga nyomba gagu amate yabaretere endagera neye yacheka rukwero ngori ero ngori eri iyo yari kurwe mecheria yende abanya bakwereire baretere banya kunyukira barabumba bwene tikorosinda ndagera siku isi twakore biasara aso monta akwete no abantu bagocha kuragera it is not supposed to be like that no bagocha gutumokera no bakobutera no bakobugie emisiki njarenge ekegusi ekiagera obororo buri bwenyene bari bakwereire
mbwarenge koba chinguru chiokorosia endagira nebinto buna ebi lakini bono engaki eye chingaki chia bono ebinto ebinto china biaonchokire lakini ngochibire gotoka muntu kiakwereire tabweneti kwenda mugondo tabweneti korosinda igabwenete kiokwereire amabira amabebe igokororerwa amabebe bintu ebitima itusi bono ng'ai biachia twachakire gokora ebitagegete bitaiyo ekero kende omonto okonyora ng'a esokoro totebe oikire emiaka emia yamo ekirasiria obogima okorora ng'a ekero kende bagoteba ng'a ase eng'encho ya amasikani ebaire egekake kwanyora ero yairwe ikiara bwata abantu abange yes naende omonto buna oyu igakoba celebrate tari akorerwa ekiara chingaki chiayo okorire ki ochikorire buya n'abantu abwate n'abange oyu akoba celebrated chieri chiarigigwa chiaitu abantu baragera ekio omaete nkobwatiere n'oyo okuning'o nenchera agochikoenigwa ase amachika arisango ria matati nande tokurigire engaki buna yega abana mbabwente koiborwa timanya gose kwambwatire ekero omonto ekere emechando omochi ritang'ani bantu bebwateraneti mbaganiri goikang'e na ekebure nomogaka gose omosacha nere omaete na mokaya nebwateraneti nere tare korema mbera tare goikang'e ebi nebigusi biarenge ime twachakire gotiga naki totwarete emechando because we are bringing curses to the families igo nonya mbana mbare goikang'e noboina tonyigwete ebi biachaka bono koreta abana na ase oboina ebi mbono biachaka ase eng'encho ya chikanisa na binde n'amabera y'abantu kwara konyora okoigwa ng'a ebisaku binde kero kende chingaki echiga nari omonto abwenete kero kende kobereka achikonyora gose koreta omoika omogusi nkiarenge okwana bagusi mbatagete bintu ebikorekane mwari konyora na kimubere ekero omonto araire aya na okuhingira chituki nabo igokobania ebinto ase enyomba inki biarenge gwashiria is a kind of chasing the spirits heaven okoseri omoika oyo iyo bono mbuya bono okegima nekero tukurigia bona engaki yega ya burial gose okoenigwa ritukuri okoenigwa mbantu ki okonyora ng'a babwenete ko ntubwata bakore moboina abairi n'abamwabo abairi bechiombe abakombari goika boinang'e onyubete none ekero bagocha ebakora ati nagenda mutwe matense gochimoinaria yani bairwa asang'a batebiwa buna asirete kibagocha goikaransa ase abande kwanyora mbamanyete ikiabete anonyubete abantu bari korema embera n'abamwabo abantu bari kubogoria omubere n'abamwabo tari kera omonto tari onde bwensi nogwake ekamago ekyo nero egekamago n'abana baye bari gwaka gose bamura bamwabo bono tari mokungu lakini omokungu nate na ekera abagaka bagoete risangeria amatari goeti n'omokungu wake igo there is doubt somewhere bono nori otabwatia abana bamurarende konyora omochino oro konyora ng'a koru sokoro magokoro tabwatia abana bamura kwanyora ng'a nonye omosibati orio emechi nkorobu yari abantu batokoa bamura emechi nkorobu yari lakini rende abamwabo mbaro bamura bamwabo mbaro lakini tari bakungu mbari gwaka gikama gekiagera nkogenda bari bono bono ntubwate abana bake abana mbaro konyora ng'a kero keno omwana ako ekera iboirwe agosira obogima bwaye kegima ose omusibati kera akogongia omwana osira aba buna barabu mbabwate special way bakoba omwana otararira abantu otarasoka ase omogaso otare gosoki busiko ekegusi yare gotinde kuriko anonyibwete omaga gokuru riko otinde kwekiara tachietiko spirit yaye tirakora ki tirasoka eumera n'abantu lakini onyosokire nomoko igari gotinde kwa gisuna lakini onyobeire omonto omonene buna enyaruka ari kobeka rubago moino ekobwatia ching'encho chia ekenyoro ekio nomogaka omaete ari kobekwa
sikumwaye okoboko uko Okorio. ukorio nomosubati na mukayo beko okoboko urarira okoboko okobe barigirirani yebo aneng'encho yokobeka omwana enyomba ng'a spirit yaye terasoka ninki. bonya eki nekegusii nanje tinkonyara kogotebi lakini omwana otaraiborwa asoka arora omogaso bado tari gotinde kusiko tari kosokiwu aya ari koerera ari nyomba Nomosubati bwebwatiraneti. Okonyora omosubati ebwatiraneti kwanyora osire obogima bwaye. bono nabagotinde kuna buna bwoyere bono Mbuya mono kigima bono ntubwate amang'ana ari yemeika gose kende espirit y'omonto eniwe ase nkaga ari konyora ng'a ekero omonto gose omosubati omogaka ari ase abekire omoikori nobwate eng'encho maete mondo tari ngochiore kanisa ng'aki okoranderiwa omobere ogokwa but your spirit ekerecha keo that's what remains iga ekerecha keria getigarete nabo kegochanda abanto onye nkeri koba treated boronge bono igo mondo tari gokwa pi omoika oye ngotigara ore onyago gwetananaga atatiga otari gokwana otari gokora kende timati ase nonyigwete that is why omonto agotema gokorerwa amaya buna ekonyarekana tachanda omaete nomonto nabakwanga gotindeku nkoigwa nanya kwerorera lakini nkoigwa nkochanda abana omobere okwanga pi egari yange kobogori omobere ori toe mosinyi kobogori energy spirit are you getting me nabo omobere okwanga onye moko mokore egenteke ekebe twasiereirie ekegusii lakini buna tokogesiereri tiga tumanye na chitang'uche chiaye nintu chigokora ki chigwa affect bono mong'ina oyo magakania abanto ng'a inche ngosira montindeke aria bwone ebitinge biane bibekwa ari bwone bari ekero basira badena eki na egekoro mong'ina oyo ntori gokora ki igo tokomotindeka decently buna totagete bagakorabo kero omonto omochi iga arwarete magoro aya tokonyaira nyagitari ende tokonyaira Nairobi hospital tokonyaira KTR tokonyaira ande aseki eki na ekegusii omong'ina oria is complaining na mwambegete buna natagete bono njera nere abantu baresi bori korasa ebinto buna ebio goika bamosonsori espirit yaye banyirangeria bagakambaro bamaite buna egokorwa bang'wanse amang'ana ayo aye abantu bamanya kobwena abantu bamanye kobwena so ebinto mbiri tokwereterera maybe out of ignorance gose out of ogochaya timaiti buna bana abanto bandutire amagena sana ekero ngotena bwatie ekegusii tintebe tina abantu baitaba yaya bwatie ekegusii ekere ching'encho chia ekegusii motachibwateti ngochichire kobatigera cases yes ntubwate amang'ana gwakwaneire emeika kero kende itaisanegeti displaced spirits impinto kibinde omonto arakore gose nonye okonyora bikogenderera ase nka gose omochi bikoreta omochando oyo omoikonya gochanda gose ebirecha biri bianyagonchoka ebirecha bigocha ekero bitari beti treated well according to the customs nemigiro y'omogusii ekero motari kobwatia emigiro eyo goika ebirecha bikore ki bichande buna bono ekero gotebe na oyo take egekama gekiaera nekemeru nekerentane abagusii mbabwate esababu aise goaka omoikori itasumbua bono ekiara na omwando tari oye itasumbua sana naende togotene neki na ekegusii giaetiru na echingaki tema mwerorere ekiara abande beroreire nogosonsora amatuko aye nabagaka bakeire igokokara ogokong'u and expensive yes bono abogaka bono gwatebire bakire ase eng'encho korigereria nonye kenyoro kere kende nabo okorigereria gwateba omogaka ki orache bakobora pi aya abagaka mbaro bagotoka oyomo ase oyomo bamanyete ekegusii atatiga twachaire
amang'ana aya twabachaire twachakire na aetiru ne chingaki gose ng'aki ekanisa yachire ime abantu basomire but the truth is chingako ching'igikero chitu n'oboroso bori twaibore tu ogotoroka omogusii tokobotinyi na bintu ebio igo okobotinyi n'obogusii n'obogusii onye ntori kobobwati emechando yoka igo bono gutatira kigusi ekiga gusikiro kende nabe ko bakong'o kero kende kigori kino toke ng'ange abantu aba batigeire mumanyite ng'a mpachi kugitatira buna gusikiro kende aye gusichi sukuru chiao chiake bwatite bono inche nkobwati ndi kigusi na abange nkobwati bari kigusi generation ye ya ene ya abantu abake ingo ikere ngaki ekoba forced kubwati kigusi if you don't repercussions are there yes nande aiga so gukwaniranga omwando kwanyoranga abaibori nkurika bare nonye chiwil bono omugaka lakini kigusi mbali kurika ibali gukwana ekero omugaka isire kogenda nkumanya aringe urangirie omonto oyo mogusi babiri bacha ubaerera bunatagite naye nabari kubakwanira batebi ugukora ogenda bono ubanga omochi oyo naende goikabwati bwe egiakorete ki egiakwanete atarakwa naende ekero akwanire eamate yari kurangirani yatebani na igatebete iga erinde ebinto byaye byagenda burungi mwetanie amang'ana aria akwanete ni emechando mokweretera yes nekero kino ng'onyora ore ng'abana mbare omogaka tari kubakwanera buya ataragenda kwanyora gusa omogaka osirire obogima etogete gatigarete abantu aragereretie abantu buna ng'aki barabo bagochi basonsorano kero omoikoyo kero kende otaiyo ng'onyora ore omogaka osirire kero kende omwana naro konyora bataigwananete buya abana mbare bataiyo ase chinka iso tasire okoragereretie ekera agekubwata nani buguteri gukwana ebintu ebi aye buna omonto igwana nasonsorana n'omogaka gose n'omong'ina batarasira ekero motari gosonsorana na moigwanaini emechando naye gocha yakora ki yabwata naye ntori gochikwamenya buya abange batari koigwera abaibori babo gose batari gosonsorana n'omoibori atarasira mbanya komenya burungi rigererie emechigo eta bono ekati yabari gose bari babwata abaibori bare moyo kero kendo konyora mbabwate chitofauti kigima njira kibu no mugusi uranyare kubate ebabwenete basonsorana bwangu iye pwetete na buna kwara na mwagosanie n'omogaka iso aya tiga koganyia egento ekio kurana nere ng'a tatanya bere ase egento gete neranje gokwabera ekiara akoragereri togotoboa yaya bagina barau mbari korageria kiaro omonwa orobo mbwangori lakini abagaka mbarenge kuganiri baragereri muntu kero mwetani naiso gakirenda sonsorana botaraira toganyira mbera abagaka bakusimba bwate chinka onkonyorora abange mbabwate chinka chinyinge abagaka babwate emechi abangina batwara chinka ekero konyora omogaka oyo kero kenda bwata abang'ina gwetani oyomo chinka kia atumukire aki abante kobe machiko narengo mubucha ibu nyamesanchu bisieri ruguru bisieri mate na nyageita ekubwati nakio omogaka oyo atebete kiragusira lakini onyemba manyiti giatebete igo yarenge buya obekwe enyomba erie yo mubucha ibu omong'ina omonene ebona nande nasiki mbora ne richiko rene riekegusi ng'a abekwa ororo lakini abagaka mbaro bari gokana na mombeka ororo mombeke mwanyare orianchete nero nabeko baigo onyotebete ebine biaichoire ng'ai omonto akobeku ekero abakungu bari gwetania oyomo lakini amachika aya ase omogusi iga amanyire mbia mono sana ndoche ng'ase ng'enche biro bigenderete kominyoka kero kende inki oranyare gokwanera igoro yeng'ane yeiga y'omonto okoenigwa nchera kia omonto abonete gotutuna minto mwanya getinge igo ngosorana tiga tosikie
emegiro nechinchera chiomogusi asokoeni omonto naende toeni abantu namasikani abo. Amang'ana yogoetana rituko riogotindeka namabe ntobwenereti goetana rituko riogotindeka onye amagosa abere gose kende kero tiga giasunsurwa omonto atarabekwa embera erinde ebinto biaba boronge egento binege kiaba nkeri keronge ase egesaku n'abantu batoramire mono ase eng'encho egento ekio naende abande mbakeigwete buna kere bono bakorama bosa tiga tosike ekero omonto asirire oeni buna amasikani bono namang'ana aya iga gokorwa bwango atarikira rituko riri riomweri kiage akorwa bwango erinde rituko riomweri riabona nokomoenia tari riro ritogocha korwana chisegi tari riro ritogocha emipango yanya gosira tigera osigwe ere mutaramoire mbera amasikani abo nokorwanira ase mbere gusobwena nokoragereribwa bono ebinto mbire babitabwenete gokorekana oku nokweragereri nakoreta chitang'ucha omochi abantu okonya bagochaka kweng'enta abandi bachake korwara chindurume nebinto buna ebio na kero kende ekero kwanera ng'abantu babeire separated gose abantu mpamenyeti amo mbatwareti okoigwana ekero abantu batamenyeti amo naende oyoma asirire tiga emipango erigigwe buna bakoenia omonto oyo nyagosira naende naki agosonsoru bono ekiara onye omonto onyome nomosubati omeleni nakanire chiombe chiri goika chisonsorwe bono mbuya mono sana ekero kende omwalimu ndoche ng'a rituko ria rero nabo torachie gokorera gabo niko twarenga abeng'e ekiagere ng'ana tokorigereti yarenge entambe oyo nigare omwalimu bainyori rieta kero togocha gokora mbuya mono enche nkoroka omwalimu obi na nyambane naende nganchete kweigerera ekegusii head of state commendation on culture mbuya mono mbuya mono sana omwancho omorigeria ase okogenda koba omwegeno ndoche nabange bagendete gosangana into ase ensemo eyo yekegusii korende ase eng'encho yebiro nabo igo emeroberi ende ere bosio rituko ria rero notware gochi kogekorera abo korende nakoibure atebire ne omwalimu atebire nigo amang'ana aye gabonete agayano kere ekendabo tegoikera riri chingaki gosa motukari iyo omwerio nario omogusii togochaka kweretera obosoku korwa ase studio ya kabere nere Wilfred Matundura na boigo no yore korigereria ng'ayega kero kende aikiranire Eric Abuga na inche ngoro kwa Matilda obaiwa na korubono kochigo kobwa tukauchase ensemo area ye radio irinde tunyare gosanga ayande amange igoro yobo chenu rituko ria rero weka rituko riange ase bono nche tigangotigi ase omorembe na boigo ase omonene mano thank you mbia mono sana etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakegima na kobwamo